Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Azul fell-awen. Ihi tagi d tafsirt i useggas wis ukkuẓ n ulmud alemmas neɣ dars li ssana rrabiɛa mutawassiṭ. Tagnit n tmenna, asentel d ayen umi neqqar le sujet. Le sujet acu d-yeqqar? Ad d-alseɣ tullist ideg ara d-greɣ aglam n umdan. إذن أحكي عن قصة وأصف فيها، إذن أصف فيها إنسان. Ad sedduɣ ad xedmeɣ waṣf insan, tullist ideg ara d-greɣ waṣf insan. إذن حكاية أصف فيها إنسان. Dagini nnan-d tuttra tamezwarut, i wagini tamsirt-agi s tcawit, maca ad neɛreḍ amek ara wen-tt-id-nessefhem. Dagi acu d-yenna? Mata i d-mmalent tugniwin-agi? C'est-à-dire ماذا تمثل هذه الصور؟ Acu d-skanent neɣ ماذا تمثل هذه الصور؟ Ihi tugna tamezwarut, nettwali tamɣart عجوز كأنها تسأل عن شيء. Tugna tis snat, tamɣart akked umɣar-is. Amɣar-agi yettban anaɛ yeḥzen. Tugna tis kraḍ, ad nwali sin yimɣaren ttemḥaddaten ɣef kra. إذن نرى شيخين يتحدثان عن شيء ما. Tugna tis tlata, d argaz yeṭṭef udem-is, كأنه لديه مشكلة ما، yesɛa ugur, yesɛa aɣbel. Tugna tis semmus, d taddart teččur d adfel, ihi deg ad nefhem belli d tagrest, di ccetwa, di ccetwa i teḍra tedyant-agi. Tugna i d-iteddun d ilmeẓyen i ileḥḥun, teddun deg udfel, neɣ nezmer ad nini d inelmaden mi wwin igrayen, rran tibeɛnyas-nsen, nezmer ad nini d inelmaden. Tugna taneggarut, amsuter, d amsuter neɣ mendiant, neɣ mutacarrid, nezmer ad nini mutacarrid, yeṭṭes ɣef ukarṭun, yeẓẓel ɣef ukarṭun, إذن نام في الطريق، إنه متشرد نام في الطريق. Ihi tagi, tuttra tamezwarut, nerra-d fell-as. Tis snat, ales-d ayen thenniḍ deg tugniwin-agi. C'est-à-dire نقول ماذا فهمنا، ماذا فهمنا من هذه الصور. Nenna-d belli acu nwala di ṣṣuwar-agi. Ihi ad nruḥ ɣer umawal n wawal-nni i d-fkan di temsirt. Tagnit n tmenna, aswir wis ukkuẓ n ulmud alemmas, nenna-d asebter wis 122. Ihi amawal, mata d-mmalent tugniwin-a, lmeɛna-ines ماذا تمثل وتبين هذه الصور، nenna-t-id déjà. Ales-d ayen thenniḍ deg tugniwin, عبر عن ماذا فهمت من هذه الصور. Mani aha cek yawi ujlal n wawalen, اكتب فقرة بهذه الكلمات. Dagi lmeɛna n lǧumla wen-d-fkiɣ. Nesɛa isulal, مؤشرات الوصف, ajlal n wawalen, مؤشرات الوصف. Nesɛa ticcet, tikkelt, lmeɛna-ines yiwet n tikkelt, مرة من المرات. Nesɛa yict wass, yiwen wass, في أحد الأيام. Tanezzayt, zeɛma ṣṣbeḥ, wagi nezga neqqar-it-id في الصباح. Tameddit n wass, le soir, zeɛma في المساء. Tajrest, tajrest s tcawit neqqar tajrest, s tmaziɣt tagrest neɣ ccetwa في الشتاء. Anẓar d ageffur, مطر. Yella deg, يوجد في, wagini ula s tmaziɣt akka i neqqar. Glem, awṣef neɣ ṣif. Tageɛmart dagini طويلة العمر, lmeɛna-ines طويلة العمر. Meẓẓi, صغير. Tafekka d lǧessa neɣ lǧasad. Yettedder, يعيش. Zlin-d, رمت. Nesla, سمعنا. Yennijjew, زار. Tinijwa, tinubga. Yennijjew, yekka-d deg wawal tinijwa, tinijwa neẓra belli d zziyara neɣ d ddeɛwa, mačči d zziyara, d ddeɛwa. Idan dagi yennijjew, دعا. Iwella-d, عاد. Iwella-d lmeɛna-ines عاد. Ihi ad nkemmel. Acu d-nnan? Nnan-d: ḍfer isallen n tfelwit i d-yusin, tariḍ tullist tameẓyant ideg ara d-tiniḍ. Dagini: اتبع المعلومات المدونة في الجدول واكتب قصة تتحدث فيها عن، عن ماذا تتحدث؟ Dagi nnan-d: matta llant tmental i yeǧǧin ahyuya ad yeẓẓel deg ukarṭun deg ubrid? Ihi: ما هي الأسباب التي أدت إلى نوم هذا الشاب فوق الكرتون في الطريق؟ Amek tga tfekka n uhyuya? كيف هو جسد هذا المتشرد؟ Idan dagi fkan-aɣ-d acu ara netbeɛ akken ad naru tullist-nni, u fkan-aɣ-d tafelwit, attan tfelwit, lǧedwal, ayen umi neqqar lǧedwal. Donc fkan-aɣ-d ad nexdem tagnit tamezwarut d lmuqaddima. Nesɛa akud, d ayen umi neqqar zzaman. Di tegrest, lmeɛna-ines di tegrest, في الشتاء. Ad nini adeg, dagi akk ayen ad nini di tegnit tamezwarut, ad nini adeg deg ubrid n uɣerbaz, iwudam neɣ ccexṣiyat d inelmaden d talamid. Ihi dagini d ayen ara d-nini di tegnit tamezwarut. Ad nruḥ ɣer tegnit tis snat, acu ara d-nini di tegnit tis snat? Tagnit tis snat d ayen umi neqqar lɛerḍ. Ihi lɛerḍ, talalit n taluft, بداية المشكلة. Acu yellan di talalit n taluft? Deg ubrid ɣer uɣerbaz, inelmaden ufan yict n uhyuy yeẓẓel deg ukarṭun, c'est-à-dire ufan yiwen n umdan yeṭṭes sufella n ukarṭun. في الطريق إلى المدرسة وجد التلاميذ متشرد نائم مفترش كرتون. Dagini umdan amsuter, dagi d amsuter متشرد, win yessuturen, yeffɣen, ur yesɛi ara anda ara yeṭṭes, ur yesɛi ara d acu ara yečč, ihi yettidir deg ubrid. Tidyanin, acu yellan daɣen tikin di tegnit tis snat, ad naf tidyanin d laḥdat. Iqeddacen ucin-as idrimen, ucin-as tagella, lmaklat d waruḍ. Dagini ixeddamen neɣ ahat d imsebriden fkan-as idrimen. Donc nesɛa idrimen dagi kif kif akked idrimen. Tuččit, tuččit d lmakla neɣ tagella. Llebsa d aruḍ, ayen mi neqqar aruḍ, d llebsa neɣ d talaba. إذن العمال أو الناس أعطوا له المال والطعام واللباس لهذا المتشرد. Umbeɛd ferrun taluft, حل المشكلة, wwin-t ɣer yimsulṭa, wwin-t ɣer la police, lmeɛna imsulṭa d la police. إذن أخذوه إلى الشرطة. Après tagnit n taggara, iwella uhyuy ɣer lemwali-nnes, lemwali-nnes, ihi amdan-nni yuɣal ɣer yimawlan-is, عاد المتشرد إلى عائلته, tagi d lxatima. Ihi tura ad netbeɛ tafelwit-agi, ad nexdem tullist. Tani ihi nekk tagi d tikti-inu, neɣ kunwi xedmem, tzemrem ad tessufɣem taqsiṭ nniḍen, acu kan ad tetbeɛem akk, tetbeɛem tagnit tamezwarut, tagnit tis snat, tagnit n taggara. Ihi amsuter, yiwen wass deg wussan n tegrest tanezzayt, imdanen, yal yiwen yeɛna ccɣel-is. Asemmiḍ qessiḥ, ageffur, tiftilin n yixxamen ceɛlent, d lawan ad ruḥen inelmaden s aɣerbaz. Teddun ttqeṣṣiren. Deg ubrid n uɣerbaz ufan yiwen n umsuter yeẓẓel ɣef ukarṭun. Ihi dagi acu d-nenna di tegnit tamezwarut? Ad d-nini yiwen wass deg wussan n tegrest, dagini melmi, melmi deg wussan n tegrest, tanezzayt ṣṣbeḥ, isem-is nenna-d iwudam, iwudam d inelmaden, inelmaden. Acu ara d-nini daɣen? Adeg deg ubrid n uɣerbaz. Ihi nenna-d, nenna-ten-id i tlata. Ihi yenṭeq yiwen deg-sen, yenna-yas: "Cukkeɣ yemmut deg usemmiḍ-nni n leɛca." Ini-as: "أظنه لقد مات من برد البارحة." Ini-as: "Awah, ur cukkeɣ ara," i s-yerra umeddakel-is. قال له صديقه: "لا أظن." Uẓan ɣur-s, senbiwlen-t, yekker-d, yugad-iten. إذن قربوا منه، قربوا منه، و ccɣel senbiwlen-t, zeɛma sengugan-t, yekker-d, فنهض وخاف منهم, nnan-as, قالوا له: "Ur k-yuɣ wara, لم يصبك شيء؟" Argaz ur d-yenni acemma. إذن ذلك الرجل لم يقول شيئا. Ziɣ yuɣ-itent di lmux-is. إذن لأنه ليس على ما يرام. Ur yeẓri ansi d-yekka wala ansi iteddu. إذن لا يعرف من أين أتى ولا إلى أين سيذهب. Tafekka-s d asɣar ileḥḥu. إذن جسده نحيل جدا كالخشبة. Udem-is d allen kan i d-yeqqimen. وجهه لم يبق منه إلا الأعين. Iselsa qqerṣen, لباسه ممزق. Tiseḥḥabin yeččuren d aɣebbar ur iban yini-nsent. إذن لديه شغل tiseḥḥabin d les claquettes. لا نستطيع أن نميز لونها من كثافة الغبار المتراكم فوقها. Yefla lqaɛ-nsent si tikli. إذن ثقب قاعها من المشي. Yettban acḥal uya netta iteddu. إذن من حذائه نعلم أنه كان يمشي كثيرا، مشى كثيرا. Inelmaden msefhamen gar-asen, mi kfan almud ad uɣalen ɣur-s. إذن التلاميذ تفاهموا بينهم عند نهاية الدراسة سيعودون إليه. Tameddit deg ubrid n tuɣalin srid ɣer umsuter, mi d-wwḍen ɣur-s, afen-d tuččit, idrimen d iselsa, sersen-as-ten rrif n ukarṭun. إذن عندما عادوا إليه وجدوا أن الناس وضعوا له الدراهم ووضعوا له ما يأكل ووضعوا له ماذا سيلبس. Nnan-as, قالوا له: ur tettnusuḍ ara dagi, لا تبت اليوم هنا. Ad k-nawi ɣer temsulta, سنأخذك إلى الشرطة. Ad nadin ɣef imawlan-ik, ويبحثون عن أوليائك. Neɣ ma ulac ad temmteḍ deg usemmiḍ, وإلا ستموت من البرد. Amsuter yedda yid-sen, إذن ذلك المتشرد ذهب معهم. Ssawḍen-t ɣer temsulta i yezzuzren tawlaft-is di internet, dɣa azekka-yin ruḥen-d imawlan-is, yuɣal s axxam-is. إذن وأخذوه إلى الشرطة، والشرطة نشرت صورته عبر الإنترنت، وجاءوا أولياءه جاءوا وأخذوه. Ihi, ad wen-d-ɛawdeɣ kan aseɣti. Amsuter. Yiwen wass deg wussan n tegrest tanezzayt, imdanen yal yiwen yeɛna ccɣel-is. Asemmiḍ qesseḥ, ageffur, tiftilin n yixxamen ceɛlent, d lawan ad ruḥen inelmaden s aɣerbaz. Teddun ttqeṣṣiren. Deg ubrid n uɣerbaz ufan yiwen n umsuter yeẓẓel ɣef ukarṭun. Yenṭeq yiwen deg-sen yenna-yas: "Cukkeɣ yemmut deg usemmiḍ-nni n leɛca." Yenna-yas wayeḍ: "Awah, ur cukkeɣ ara," i s-yerra umeddakel-is. Uẓan ɣur-s, ssembiwlen-t, yekker-d, yugad-iten. Nnan-as: "Ur k-yuɣ wara?" Argaz ur d-yenna acemma, ziɣ yuɣ-itent di lmux-is. Ur yeẓri ansi d-yekka wala sani iteddu. Tafekka-s d asɣar ileḥḥu, udem-is d allen kan i d-yeqqimen, iselsa qqerṣen, tiseḥḥabin ččurent d aɣebbar, ur iban yini-nsent. Yefla lqaɛ-nsent si tikli, yettban acḥal uya netta iteddu. Inelmaden msefhamen gar-asen, mi kfan almud ad uɣalen ɣur-s. Tameddit deg ubrid n tuɣalin srid ɣer umsuter, mi d-wwḍen ɣur-s, afen-d tuččit, idrimen d iselsa, sersen-as-ten rrif n ukarṭun. Nnan-as: "Ur tettnusuḍ ara da. Ad k-nawi ɣer temsulta, ad nadin ɣef imawlan-ik, neɣ ma ulac, ad temmteḍ deg usemmiḍ." Amsuter yedda yid-sen, ssawḍen-t ɣer temsulta i yezzuzren tawlaft-is di internet, dɣa azekka-yin ruḥen-d imawlan-is, yuɣal s axxam-is. Akka ihi, ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yelha, isel. Ar temsirt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi.